No. Estis la unua avataro hodiaŭ por mi, do mi uzos tion kiel klarigo, kiel kialo. Do nun mi elektu friponon, ĉu ne? Friponon. Aŭ ĉu estas kanajlon? Mi tiam forgesas pri la diferenco inter tiuj vortoj. Do, jen. Mi malŝlosos tion. Kaj mi pensas, ke mi plibonigos tion. Aŭ ĉu mi unue volas malŝlosi tion? Ne, mi simple volas plibonigi la avataron, kiun mi ludos kiel eble plej. Do. Nun ĉi tiu avataro espereble estas iom pli forta. Kaj se mi sufiĉe bone ludas, mi tamen povas malŝlosi novan tipon ĉiufoje. Au! Okej. Do ne se mi ludas ĉi tiel. Okej. La kialo ke por tio estas du. Unua, ke mi malbone ludis kaj mi ne pensis sufiĉe, sed ankaŭ ke mi ankoraŭ uzis la maldekstran butonon, la specialan atakon por eviti, por provi kuri, sed ĉi tiu avataro kompreneble ne faras tion. Do, mi simple uzos la saman denove, ĉar tio ne vere estis bona ludado de tiu avataro. Okej, do mi denove mi frapas nu estas kelk estas sagojn, mi pensas, aŭ io tia, mi ne scias, aspektas la sama kiel tiuj armiloj de la antaŭa de la kavaliro, sed tiel mi pensis, ke estis lancoj. Do mi ne scias, kio estas la diferenco kaj kial mi nun pensas, ke estas sagoj, sed ne gravas. Kaj la speciala atako estas okej, estas mi memoras nun, ke mi ankaŭ jam antaŭe forgesis tiun vorton. Estas ne estas nebulo, ĉu tamen? Mi ne scias. Se mi ne scias kion ĝi faras, ĉar ŝajne ĝi ne damaĝas la malamikojn. Eble ili ne povas vidi min kaj maltrafas min per kugloj kaj tiel plu. Mi ne scias. Do mi simple provos ne provos nun. Provu nun. Ne, ili ja... ili simple ne venos al mi. Ili ja ankoraŭ frapos kuglojn, sed... kaj eĉ nun ili ne... do... daŭras iom da tempo antaŭ ili denove venos. Tio povas helpi, se mi estas... mi batalas samtempe kontraŭ tro da malamikoj. Do mi memoru tion. Okej. Do ekzemple nun, ĉar estas mi estas preskaŭ morta. Volu faligu resanigu hotelojn. Jes, dankon. Okej, mi travivis. Ne. Mi pensis momente, ke la nebuloj mi simple uzos tiun vorton. Detruis la kuglojn de la malamikoj, sed persone mi simple malbone vidis tion. Okej. Au. Ne.
Yes, ofte estas resanigo boteloj en la kestoj, en trezor kestoj. Tio estas tre bone. Oh, estas tiel malfacile eviti tion. Au, estas tiuj strangaj kuploj denove. Estis tia insekto. Ok. Iel mi venkis. Mi trovis ringon kaj kiraon kaj pli bonan ringon. Ok, do mi ankoraŭ ne esploris multe da ĉi tiu nivelo, do mi faru tion nun. Ah, mi preferas ĉi tiun kanton muzikaĵon ol la antaŭa. Ĉu vi konas kiel ili nomiĝas? Estas tipo de ludoj en kiu estas multe da kugloj. Mi jam priskribis ilin kiel bullet hell aŭ kuglo infero lastfoje. Oh jes, Danmaku estas la japana titolo. Mi pensas, ke mi ankaŭ menciis tiun nomon lastfoje, sed pro tio, ke mi tiel malbone evitis la kuglojn de la monstrestro antaŭe, mi estis memorigita al la al iu, kiu tre bone ludas tiajn ludojn, Danmaku ludojn. Kaj li fakte havas kelkajn nu pli altajn la pli altan point nivelon en kelkaj el tiaj ludoj en la tuta mondo. Do kaj mi parolas pri Mark Johnson, kiu ankaŭ estas programisto de roguelike ludo Ultima Ratio Regum. Kaj nu mi spektis kelkaj el liaj filmetoj, en kiu li faras tiujn ludojn. Fakte la ludadoj, en kiu li atingis tiun plej altan point-nivelon. Kaj nu, se oni komparas tion kun mia provo eviti mia peno eviti tiujn kuglojn antaŭe, tio estas tre hontinda afero por mi. Mi volas havi resani botelojn, ĉar ofte tio estas la problemo, ke mi ne sufiĉe trovas ilin. Kaj ja estas bona, se mi povas pli ofte aŭtomate fari specialajn atakojn, sed tio nur helpas pli rapide venki, sed ne helpas travivi, se mi estas en multa problemoj. Do mi preferas havi botelojn, almenaŭ se mi ankoraŭ ne havas ekipaĵojn, kiuj donas pli bonan ŝancon por havi ilin. Ok. Estas malfacile en ĉi tiu ludo sistemate esplori la nivelojn.
Tja, ist das toll, da... Patentologae aferoi tie. La plimulton de la malamikoj mi ja povas fari tion verŝajne la sistematan esploradon de la nivelo. Tiu speciala atako, kvankam mi ankoraŭ ne ofte uzis ĝin, ja estas ege bona kapablo. Ĉar jen. Nu, se mi estas ĉirkaŭita, mi simple uzos ĝin kaj li haltas, kaj tiel mi povas mortigi parton de la la malamikoj ĉirkaŭ mi kaj estas tu escapi? No, for iri tiel. Pensas ke ankaŭ escapi estas bona, estas vorto en Esperanto. Se mi ne certas. Do, estis amuze ke dum la ekzameno mi rimarkis ke mi forgesis kelkajn ege kutimajn vortojn kiujn eĉ dum la videoludado ĉi tie mi normale ne forgesas. Eble estis pro esti nervoza, sed bonŝance tiujn vortojn mi ne bezonis por paroli flue, kaj mi tamen sukcesis kiel mi jam diris. Do se mi ja devis uzi tiujn vortojn kaj mi rimarkis ke mi forgesis tiajn ege kutimajn kaj facilajn vortojn, eble mi ne sukcesus, mi ne scias. Preskaŭ finis ĉi tiun nivelon. Do jes, ok, mi simple forlasu ĝin. Eĉ se mi ne tute mortigis tiun, ĉar mi ne volas ke ĉi tie jam ankoraŭ estas kelkaj aferoj. Se mi ne volas ke mia ludado estas tro enuga por vi. Do, jen. Ok, ĉu ankaŭ li... ne, ok, la monstresto ne haltos se mi uzas mian specialan atakon, aŭ ne vere estas atakon, sed mian specialan kapablon. Ok, do mi aŭtomate aĉetis tion, sed en ĉiu okaze volis fari ĝin, ne gravas. Facilio. Kaj kiel ĉiam normale mi elektos tion. Tio estas pli bona. Ok, do nur tiu unua ekipaĵo kiun mi antaŭ aŭtomate aĉetis helpis min. Sed tio estas pli bona ol neniu.
And then you. Ok, mi ja havas la idea che ĉi tiu avataro faras pli da damaĝo al la kavaliro. Do mi diru kanajlo, mi kredas, ĉar mi ne bone memoras kiel mi diris, mi ne bone memoras la diferencon inter kanajlo kaj fripono, se mi kontrolu poste. Kaj mi kredas, ke kanajlo ja bonas. Citia citia ulo. Ve. Jam estas la monstresto citia. Kial mi prenis damaĝon tie? Ne gravas. Ok, do la kuglo e nur atingas kelk certa certan distancon, kaj verŝajne pro tio mi antaŭe pensis ke la nebuloj detruis ĝin, en detruis ilin, ili simple hazarde ĉesis tie. Ok. Do denove je la dua nivelo, mi volas atingi pli profundan nivelon.